Enaku n'obusaasi bishwekire eka ya Matayo Buuzaabo Waswa bwanyima y'okutaahirirwa oburwaire omu mwaka gw'enkumi ibiri makumi abiri obwatandikire nk'akahere beitu obwahati okuguru kukarengyeza obuzimba kwaremwa n'okurubata. Nzaarwa mpuriire okukora emirimo yangye nangwa naafuna n'amaka omu mwaka gw'enkumi ibiri makumi abiri. Ogwo ogw'okureeba haaza nk'akaheera kakye, haza ogu nabona nk'akaheera naayaguraho nti, gurikwata kwazimba nguma nkweyongyera nkweyongyera, naagyenda omu b'ekinyankore omu basabi nkahi, gurikuguma nikukora ki, nikweyongyera. Nashoboorora ngu tarashutamire kureka airukangiire omu marwariro yagaheza ahansi n'ahaiguru ngu kwonka endwara neyeyongyera n'obusaasi takigwejegyera. Amarwariro agu naagiiremu bwanyima y'okuza omu kinyankore okwo yoona bikarema, nkeyongyera naaza omu marwariro ag'ekijungu, naazaho mbarara, nkabanza eirwariro eritu erya Rusere, narugayo kwija naaza Kyegegwa, naruga Kyegegwa naaza Mubende, naruga Mubende naija naaza Mbarara Referral, naruga Mbarara naaza Kitagata General Hospital, mbwenu omu marwariro naazamu. Naagira ngu omu marwariro bakamugira ngu okuguru kwe tikurikubaasa kumugumaho ngu kwihaho n'okw'okusharwaho kutakarugiremu kansa beitu sente ezi baamugambiire naagira ngu takazihuriraga amagara gye zirikwingana miriyoni mushanju n'ekicweka. Bari bakansaba miriyoni mushanju n'ekicweka ahakuba mbashara okuguru oku banfuna n'oku kujwara okundi okwa purasitika nikwo nkuteekaho byona bihweire bakansaba miriyoni mushanju n'ekicweka. Kuteeza okuguru bakakushara bakakutureetinga bakanfuna n'okujwara okuguru kwa purasitika. Wasu obwahati natuura na nyina Dorotia Kemirembe bwanyima y'omukazi okumutsigaho kandi nyina nashoboorora nk'oku yaazaire omutabani ataine nshonga ngu kwonka oburwaire obu bukibashobeire. Nyowe mbakira. Kwonka akaba omuzaire nanye nkamuzaara nk'omuntu obu yaakuzire yaagiire aho ataine nshonga nawe ari omwana nk'abandi ari omutsigazi arikwekorera ebye. Nangwa n'omu by'okushuubura akahikamu n'omu mbwenu tihaine tihaine eki atarahikiremu obu ari aho. Kwonka ku naabaire ndi aho okuguru kwe kwakwatwa naashoberwa hati n'enki kwazimba. Abaana ba Waswa bari omu kubonabona ahu bashoboorora ngu school fees, ebyokurya hamwe n'ebijwaro okubitunga n'embabazi ngu n'ahabw'ekyo nibashaba abanyambabazi okubahwera. Ndi omu siniya ya kana. Taata waitu akarwara okuguru. Bwanyima y'okumara kurwara okuguru, okushoma naitwe twagira oku twanankamu twacumbagiramu omu kushoma. Fiizi yaatukwata kubi n'obu nkugambira hati titwine fiizi, eky'okujwara n'ebyokurya. Gashakwa Siima Naomi omuri Kazo.